Da'nyeic Zunh Doic Douh 629 pin sou, norm hoc-dauh Qe^mbaa Deic nyei hungh maac daaih lorz Saa^lo^morn Hungh. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 10 zaang, da'yietv yiemc taux 13 yiemc, da'juov zaang, da'yietv yiemc. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac muangx haiz Saa^lo^morn nyei mengh dauh, ninh ziouc daaih taux Ye^lu^saa^lem longc aqc nyei jauv kauv Saa^lo^morn. Ninh dorh jienv yietc domh guanh mienh caux ninh daaih, maaih lorh tor jienv ndaang nyei ga'naaiv caux jiem camv nyei caux la'bieiv-jaaix daaih buangh Saa^lo^morn. Wuov zanc ninh zorqv yiem hnyouv hnamv taux nyei nyungc-nyungc mbuox Saa^lo^morn. Da'nyeic yiemc. Saa^lo^morn zorqv ninh naaic nyei yietc zungv waac dau ninh, maiv maaih yietc joux aqc jiex ndaangc Saa^lo^morn haih porv mengh mbuox ninh. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac buatc Saa^lo^morn nyei cong-mengh caux ninh ceix nyei hungh dinc, yaac buatc yiem ninh nyei hnaangx-dieh nyei nyanc hopv, buatc hungh diex nyei bou caux bou nyei zorng-zuqv, buatc bouh diuv zaanv nyei bou caux ninh mbuo nyei zorng-zuqv, yaac buatc hungh diex yiem zaangc Ziouv nyei biauv fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Hungh maac ziouc za'gengh peix fuc haic, zungv maiv maaih waac gorngv aqv. Ninh gorngv mbuox hungh diex, Yie yiem yie nyei guoqv haiz gorngv taux meih zoux nyei jauv-louc caux meih nyei cong-mengh za'gengh zien haic aqv. Mv baac yie maiv sienx naaiv deix waac taux yie ganh daaih. Yie ganh nyei m'zing yaac duqv buatc meih nyei cong-mengh za'gengh hlo haic. Mienh gorngv mbuox yie nyei zungv maiv taux yietc buonc se hlo jiex ndaangc. Yie haih gorngv nyei. Meih nyei yietc zungv mienh duqv orn-lorqc zanc-zanc souv jienv meih nyei nza'hmien muangx meih nyei cong-mengh waac. Wuov deix jien yaac duqv orn-lorqc. Ceng Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Ninh a'hneiv meih, bun meih zueiz ninh nyei hungh weic, weic Ziouv meih nyei Tin-Hungh zoux hungh weic zuqc meih nyei Tin-Hungh hnamv I^saa^laa^en Mienh yaac maaih hnyouv oix yietc liuz liepc ninh mbuo wuonv. Ninh bun meih zoux hungh, bun meih longc baengh fim caux horpc nyei leiz gunv ninh mbuo. 9 yiemc. Qe^mbaa Deic nyei hungh maac ziouc zorqv 2470 lungz nyaanh, lungz, cietv lungz, luoqc ziepc luoqc joih jiem caux ndaang nyei ga'naaiv camv haic caux la'bieiv jaaix fungx bun Saa^lo^morn Hungh, Qe^mbaa Deic nyei hungh maac funx bun Saa^lo^morn Hungh. Naaiv deix ndaang nyei ga'naaiv maiv maaih jiex hnangv naaiv deix. 10 yiemc. Hun^laam caux Saa^lo^morn nyei bou dorh yiem O^fi nyei jiem daaih. Ninh mbuo yaac dorh hung ndiangx caux jaaix nyei la'bieiv nzueic. 11 yiemc. Hungh diex longc hung ndaang ndiangx, hungh ndiangx zoux zaangc Ziouv nyei biauv caux hungh dinc nyei tei yaac weic baaux nzung nyei mienh zoux domh daanh baah caux fiuv-daanh baah yiem Yu^ndaa Deic-Bung. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex hnangv naaic aqv. 12 yiemc. Saa^lo^morn Hungh ziux Qe^mbaa Deic nyei hungh maac oix nyei caux tov nyei yietc zungv jiu bun ninh, zungv bun gauh camv hungh maac dorh daaih bun hungh diex nyei ga'naaiv. Hungh maac caux gan ninh wuov deix daaux sin nzuonx ganh nyei deic-bung mi'aqv. Saa^lo^morn nyei Zinh Zoih. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 10 zaang, 14 yiemc, 29 yiemc, 13 yiemc. Mouz hnyangx Saa^lo^morn Hungh duqv nyei jiem yietc zungv maaih 14238 joih. 14 yiemc. Naaiv yaac maiv funx loz-benv caux saeng-eix mienh fungx bieqc nyei funx bieqc nyei nzou-zinh fai an, aaux, Aa^laa^mbie Deic-Bung nyei hungh caux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei saengv ziouv dorh daaih bun Saa^lo^morn nyei jiem nyaanh. 15 yiemc. Saa^lo^morn Hungh daav 200 norm longc jiem zoux daaih. Nyei domh torngv-baaih mouz norm longc biei joih 12 lungz jiem. 16 yiemc. Ninh aengx daav 300 norm jiem torngv-baaih gauh faix mouz norm maaih i joih cietv lungz zien jiem. Naaiv deix torngv-baaih hungh diex corc mingh an Le^mbaa^norn Gemh nyei hungh dinc. 17 yiemc. Hungh diex longc zaangh nyaah zoux norm domh weic yaac longc zien jiex nyei jiem buang jienv. 18 yiemc. Naaiv norm weic maaih juqv kang tei aengx maaih lorngx buoz zaux, lorngx zaux nyei jiem-don caux weic ziangh jienv weic nyei ga'hlen maaih i bung lorngx buoz nyei dangx. Lorngx buoz nyei dangx maaih dauh sienh souv ga'hlen, yietc dauh yietc bung. 19 yiemc. Naaiv deix juqv kang tei maaih 12 dauh sienh, kang-kang i bung ga'hlen maaih dauh sienh souv jienv, maiv maaih haaix norm guon guoqv. Hnangv naaiv nor zoux jiex. 20 yiemc. Saa^lo^morn Hungh nyei yietc zungv diuv zaanv longc jiem zoux daaih. Le^mbaa^norn Geh wuov norm biauv nyei jaa-dorngx yaac longc jiem zoux daaih. Maiv maaih haaix norm, haaix nyungc longc nyaanh zoux, weic zuqc Saa^lo^morn nyei lungh ndiev maiv funx nyaanh jaaix. 21 yiemc. Hungh diex maaih guanh nzangv caux Hiuv^laam nyei nzangv jien 3 hnyangx mingh nzunc. Taan^sitv tor jienv jiem nyaanh, zaangh nyaah caux mbing caux domh norqc jiem-zinh nzuonx. 22. Weic naaiv beiv lungh ndiev nyei hungh diex Saa^lo^morn Hungh gauh benx jiex gauh maaih mengh dauh jiex. 23. Lungh ndiev nyei hungh diex oix daaih lorz Saa^lo^morn, oix muangx Tin-Hungh ceix bun ninh yiem hnyouv nyei cong-mengh waac. 24. Daaih nyei mienh dauh dauh dorh jienv zingh nyeic daaih, se jiem nyaanh zoux daaih nyei jaa-sic, zorng-zuqv nyei ga'naaiv, mborqv jaax nyei muoc ginc, ndaang nyei ga'naaiv, caux lorh maaz. Hnyangx-jiex hnyangx ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux. 25. Saa^lo^morn maaih 4000 qongx bun maaz caux mborqv jaax nyei maaz-cie. Yiem ninh maaih 12000 dauh geh maaz baeng, maaz caux maaz-cie. Ninh an jienv siou mborqv jaax cie nyei zingh. Yaac maaih deix caux ninh yiem Ye^lu^saa^lem. Ninh gunv zuangx hungh diex yiem Yu^fe^ditc Ndaaih mingh taux Fi^li^saa^die Mienh nyei deic-bung, zungv taux I^yipv nyei gapv-jaaix ga'hlen. 27. Hungh diex yiem Ye^lu^saa^lem bun nyaanh camv benx bouh tong nyei ga'naaiv hnangv la'bieiv la'bieiv nor. Si^ndaa zongh ndiangx yaac ndongc mbong-juoqv dorngx nyei ngongh nyorx ndiangx camv. Saa^lo^morn nyei maaz se yiem I^yipv caux norm-norm guoqv daaih nyei maaz nzaangc jieqv. Saa^lo^morn guei seix. Da'yietv Hungh Douh 11 zaang, 41 taux 43. 29 yiemc. Saa^lo^morn zoux zengc njiec nyei yietc zungv sic yiem gorn taux setv mueiz fiev jienv yiem douc waac mienh Naa^tan nyei sou-daan caux Saulo, Si^lo Mienh Aa^hun^yaa douc nyei waac, yaac yiem gorngv zinh hoz waac wuov dauh Itc^mbo Ndo buatc laauc yaangh gorngv taux Ne^mbetc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am nyei jauv-louc. 30. Saa^lo^morn yiem Ye^lu^saa^lem gunv gormx I^saa^laa^en 40 hnyangx. 31. Saa^lo^morn guei seix mi'aqv, yaac zangx jienv ninh nyei die, Ndaawitv nyei zingh. Ninh nyei dorn, Le^hox^mbo^am, nzipc jienv ninh zoux hungh. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.